Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no kuv muaj ib co lus kuv yuav xa mus rau ib tug kwv tij Hmoob Nplog kws me saib nyob ntawm kuv ib sab no na. Xws li kws koj muaj lub npe hu ua Nplooj Xyooj ib yam li kws kuv na. Kuv tsis paub koj yog leej twg, kuv tsis paub koj hu li cas tab sis mas muaj ib tug muam nws muab tau koj daim duab hab muab tau koj tus Facebook coj tuaj rau kuv, kuv pab xa cov lus no tuaj mus rau koj no mas kuv kuj tag tag kuv kuj tsis xav has tab sis mas nws kuj hais rau kuv tas kuv pab muab has tuaj rau koj. Es vim yog has tas koj dlaag tau nws lub nyaj ntau ntau lawm, koj nam koj txiv nyob rau lub lav 52 no na, mas cov nyaj kws koj dlaag ntawm nws mas twb yog tau 40 tawm phaav lawm. No mas kuv has no rau koj, kuv tsis yog tus has rau koj tab sis mas koj tus hluas nkauj na, koj tus hluas nkauj yog ib tug tuab neeg kws muab has lus tsis zoo noog has tas nws yog ib tug tuab neeg kws ruam no na, ib tug tuab neeg ruam. Koj yeej paub has tas los ruam koj cuav tsis tau los koj dlaag nws na, koj muab nws nploj. Mas raws li kws daim duab, cov duab kws nws muab rau kuv saib no es nws kom kuv has rau koj no mas koj yog ib tug nais khu los xyov yog ib tug colonel los yog colonel los colonel nyuj colonel twm kuv tsis paub no vim rau qhov koj hnav ib ce ris tsho yog nyob rau ua hauj lwm nyob rau huv government los yog rau huv federal, rau huv nom tswv na. Mas kuv tsis paub tas yog koj yog leej twg. Cov lus no tsis yog kuv yog tus has txhob txwm has rau koj tab sis mas tus muam na, kuv xav tas yog koj pum daim duab no koj yeej paub tas nws yog leej twg lawm. Nws has tsis tau koj na vim rau qhov tas nws has koj tias koj muab nws nploj lawm, ces nws has tsis tau koj. Tab sis nws has rau kuv tas kom kuv has rau koj, es has rau koj paub has tas koj dlaag tau nws 40 phaav nyaj lawm koj muab nws nploj, nws hu tsis tau koj, nws chim sab na, nws chim sab heev. Nws has rau kuv has tas koj twb paub tas nws ruam ruam ua cas koj ho dlaag nws. Nws yog ib tug tuab neeg mus tsis zoo tes tsis zoo taw, mus kev tsis zoo. Koj twb paub tas koj hlub tsis tau nws ua cas koj yuav dlaag nws ua dab tsi, yuav dlaag nws cov nyaj ntau heev. No mas nws has tas koj dlaag tau nws cov nyaj mus ua tau ib lub tsev, yuav tau ib lub tsheb, khawb tau ib lub qhov dlej no na. Nplooj Xyooj, koj lub npe huv koj tus Facebook hu ua Nplooj Sab Tsis Qhuav Ntshaav Xyooj no na. Mas kuv yuav muab koj daim duab tso rau qhov no, nws kom kuv muab koj daim duab tso rau qhov no. Koj pum cov lus no koj txhob chim os. Yog koj pum cov lus no, thov koj txhob chim, txhob chim rau kuv. Tsis yog kuv xav xav tuaj hais kuv has rau koj tab sis nws has rau kuv tas thov kom kuv has rau koj. Nws pum kuv has lus hauv YouTube hab na, nws kom kuv muab has rau koj na Nplooj. Kuv paub no koj ua kuv tij ntau lawm, kuv yuav yog koj kwv lawm. Kuv tsis paub has tas yog koj xav li cas, koj ho yuav dlaag nws tej nyaj tej txaj ntau npaum li no. Koj nam koj txiv nyob rau huv 52, nws tsis paub tas koj nyob rau qhov twg na, tab sis mas kuv nug nws zoo zoo lawm, kuv has tas koj puas paub tas, nws puas paub tas koj nyob rau qhov twg, tab sis nws has tas nws tsis paub, tab sis nws paub tas koj nam koj txiv nyob rau huv lub lav 52, nyob rau Nplog teb na. Mas kuv has li no rau koj, yog koj hnov kuv tsab xov no lawm, tsab xov kws nws muab rau kuv has rau koj no lawm no ces koj hu xov tooj rov qab rau nws, nrog nws tham na, nws yog ib tug tuab neeg ruam, has lus tsis meej, mus kev los tsis zoo nkauj hab no mas nws chim sab nws has tsis tau koj. Koj tseem has tuaj rau nws has tas, yog koj, nws has ntau no ces koj yuav muab nws lub qai nthuav rau nws cov phooj ywg huv Facebook. Kuv ib tug nam tais hluas, hu ib tug no mas yog ib tug tuab neeg kuv paub muaj ntau ntau tus, ib tug mas yog kuv tus nam ntxawm na, kuv tus nam ntxawm kws yog kuv tus kwv tus quab puj. No mas koj kuj tau has rau puab tas, koj kuj tau has rau nws na, koj kuj tau tham puab tas lawm hab. No mas kuv tsis paub tas koj tham tag tham dlaag, qhov no kuv tsis ntaus nqe dab tsi na. Kuv tsis hnov sab tod sab tod, kuv hnov ib tug has xwb, kuv tsis ntaus nqe dab tsi, qhov no yog koj teeb meem. Tab sis kuv qhia rau koj ntag, nws yuav kom kuv muab koj daim duab tso no, tso nrug nws no na, es kom koj paub tas koj yog leej twg, es kom lub teb chaws paub tas koj yog leej twg no. Qhov no mas koj txhob chim rau kuv lawm. Koj txhob xav dab tsi rau kuv, koj txhob ntaus nqe phem dab tsi rau kuv, vim rau qhov kuv tsis yog tus ua cov teeb meem no, koj yog tus ua hab yog nws xwb. Kuv tsuas yog tus zoo nkaus ib tug mej koob kuv has lug rau sab tod sab tod xwb os. Mas koj txhob chim rau kuv na, koj txhob has dab tsi rau kuv, qhov no yog koj tsis txaus sab. Nws kom kuv has tag le no rau koj, yog koj tsis txaus sab no tes koj hu xov tooj ncaj nraim rau nws tham no na, koj yeej paub tas nws yog leej twg. Koj dlaag nws cov nyaj tau ntau xyoo lawm, koj dlaag nws cov nyaj tau twb muaj 40 phaav lawm. Qhov 40 phaav no mas nws tsuas tas yuav muaj le 40 phaav, tab sis mas nws tseem has kuv tas tseem tshaaj hab no na. Tus tas mas kuv yog kuv muaj sij hawm no ces kuv yuav mus nyob twb qhov zoo tom tsev, kuv teeb koob thaij zoo zoo kuv mam has, tab sis mas kuv kuj tsis muaj sij hawm, kuv tuaj hauj lwm xwb ces tuaj dleb dleb no ces kuv tsam ib plag nws tog tsis tau na ces kuv txhad li muab has rau koj na, qha rau koj Nplooj Xyooj, kws koj tus Facebook hu ua Nplooj Siab Tsis Qhuas Ntshav, Nplooj Siab Tsis Qhuas Ntshav Xyooj no na. Mas has rau koj le no, koj tus ua tij, nws has rau kuv tas nws tsis txaus sab rau koj le no na, nws tsis txaus sab rau koj le. Koj yuav tsum hu xov tooj tuaj nrug nws tham kom taag na, yog koj tham tsis taag ces nws yuav foom koj no. Nws has tas nws yog ib tug tuab neeg ruam ruam, nws tsis txawj has lug, nws has lug pes taab pes tauv xwb, nws has kuv twb tsis tshua nkag sab tab sis mas kuv txais nws cov lug tas nws has le caag le caag xwb na. Nws has rau kuv has tas yog koj tsis hu xov tooj tuaj nrug nws tham, koj tsis has kom taag, koj tsis muab nws cov nyaj rau nws, nws yuav foom kom 3 xyoos tom ntej no koj tuag no na, nws has na. Koj noj cov nyaj no taag, kom koj tsis muaj lub neej nrug los ua, kom koj tsuas yuav muaj pluag mus zuj zus, kom koj muaj mob muaj nkeeg kom koj tuag mus no na. Nplooj, kuv xaav tas cov nyaj xwb ntshe tsis pom koj txuj sa. Koj txuj sa ntshe yuav tseem ceeb dlua koj tej quas puj me nyuam. Nws tseem muab tuaj has tas koj tham tham nws tsis paub lawm koj muaj quas puj los tsis muaj, tab sis mas raws li nws has kuv mas nws koj muaj, koj muaj quas puj, koj muaj quas puj me nyuam tab sis tej tam sim no koj tseem tsis kam nrug nws tham tes koj tseem mus tham dlua ib tug lawm no na, nws has le no rau kuv na. Tes has rau koj ua tij na, kuv xav tas cov nyaj txag xwb ntshe yuav tsis npaum li koj txuj sa. Es yog koj tau noj nws cov nyaj koj tau siv lawm, koj tsis yuav nws thaum koj muab cov nyaj xa rov qab rau nws na, cov nyaj tsis yog tsawg tsawg, plaub tsib caug phav dollar no kuv has koj tas ntau heev na. 1 dollar los yeej yog nyaj yog txaj, 2 dollar yog nyaj yog txaj, kuv has koj tas yus yuav tsis tau los. Es koj tsis txhob dlaag los le no, koj tsis txhob ua teeb meem luj npaum le no, kuv has koj tas paub foom na. Yog koj tau ua rau luag lawm los foom koj yeej yuav npam xwb los kuv has rau koj na. Koj puas ntshai tuag? Koj tsis ntshai rau koj tuag tseg quas puj me nyuam los? Na, kuv ua kwv mas kuv has le rau koj, tseg koj tej quas puj me nyuam cas es koj lub tsev kws puab xa nyaj rau koj yuav na. Lwm tus yuav lug nyob, lwm tus yuav lug ua txiv, lwm tus yuav lug nyob, lwm tus yuav lug tsaav koj lub tsheb, lwm tus yuav lug siv koj lub qhov dlej kws koj khawb na. Kuv qha rau koj le no, nws tsis zoo sab rau koj na, has rau koj. Nws tsis paub tas koj nyob rau lub zog twg, tab sis nws paub tas koj nam koj txiv nyob rau lub 52 no, nws has rau kuv lawm. Yog tas koj tau hnov kuv cov lus no lawm, koj kav tsij hu ncaj nraim rov qab tuaj nrog nws tham. Koj yuav tsum thim nws cov nyaj rau nws. Tsis tas li ntawd koj yuav tsum tau yuav nws ua koj tus quas puj na. Kuv has koj has tas lub nplaj teb yeej quav yig le nuav, tsis yog has tas luag tsis ntshaw quas yawg, luag ntshaw quas yawg luag txhad li tham koj, tab sis koj twb paub has tas luag ruam ruam, koj yuav tsis tau luag, es koj yuav mus dlaag luag cov nyaj ntau tag npaum Nplooj. Tsis tsim nyog koj yuav mus ua cov teeb meem luj npaum no. Es thaum luag, kuv muab daim duab no tso rau lub nplaj teb no pum es luag pum tas koj lub ntsej muag, luag pum tas koj yog tus txiv neej yawg zoo, txiv neej yawg yog koj tsis muaj peev xwm, es koj yuav dlaag noj dlaag haus nyob rau lub nplaj teb no koj puas txaj muag? Na, kuv qha rau koj, txhob xyaum ua tus tuab neeg dlaag noj dlaag haus le no, yus muaj nam muaj txiv, muaj kwv muaj tij, muaj quas puj me nyuam. Koj dlaag noj dlaag haus le no ces lub teb lub chaw pum koj los yog has koj tas ua koj tsis ncaaj no na. Kuv has koj tas yog koj ua tau koj yuav ces cov lus no hnub no tsis tshwm, koj tsis tau hnov, koj tsis tau pum. Tab sis koj dlaag nws tau ntau xyoo, nws poob nyaj ntau heev rau koj. Kuv qha rau koj tas kuv tus ntxhais kag ntawm kuv xub ndlag na, Nws twb tuaj thov kuv tus ntxhais mus xa nyaj ib zaj rau koj na. Raws li tus niam hais rau kuv lawm. Mas zaj thib ob ces kuv tus ntxhais tsis kam xa lawm vim rau qhov tias nws xa nyaj ntau ces yuav raug teeb meem ces nws tsis kam xa. Tab sis zaj thib ib ces kuv tus ntxhais yeej tau mus xa ib cov nyaj ntshe ze li 1500 600 rau koj no na. Mas cov lus no yog kuv hais ces lus muaj tseeb xwb tsis yog kuv hais rau koj na. Yog nws hais rau kuv kom kuv hais rau koj na Nplooj, koj txhob tu sab rau kuv, koj txhob chim rau kuv, hais tias cas kuv yuav hais cov lus hnyav rau koj, cov no yog nws faj kom kuv hais rau koj na Nplooj, es kuv qhia li no rau koj. Kuv lub npe los yeej yog Nplooj ib yam koj, tab sis kuv lub npe laus hu Nom Nplooj, ib lub hu Tsav Txhaj no na. Yog tias koj tsis txaus sab no los koj txhob hu tuaj rau kuv los, koj txhob hu rau kuv, es koj hu ncaj nraim mus rau nws, tus kws muab koj cov dluab muab koj lub moo tsis zoo nuav qha rau lub nplaj teb nuav yog nws na, es tsis yog kuv. Koj txhob chim, koj txhob tu sab rau kuv, kuv tsis yog yeeb ncuab rau koj, kuv tsis yog ib tug tuab neeg kws khwv sab phem rau koj, kuv tsis yog yeeb ncuab. Koj kuv ib yam kwv yog tij yog phooj yog ywg xwb, txawm ib tsis sib txheeb los ib yam ib lub xeem Xyoob. Nplooj, koj tseem xa lawm ib daim dluab kws yog koj xa koj yam khoom hov tuaj rau nws. Es nws muab sau rau kuv saib kuv yeej pum lawm tab sis mas peb txiv neej yam tes kuv tsuas lam hais no rau koj xwb, nws tsis chim, nws muab qha rau kuv xwb. Tab sis mas peb txiv neej yam tes kuv txawm pum los kuv tsis ntaus nqi li cas. Kuv twb kom nws txhob muab rau kuv saib tab sis nws cas muab xa tuaj kuv ces nws tsis chim nws muab xa tuaj rau kuv ces kuv yeej pum lawm tab sis mas peb yog txiv neej tes kuv tsis xav li cas na, peb zoo ib yam xwb kuv tsis xav li cas. Qhov no tes tej zag koj ua kom koj zoo sab los yog koj ua kom nws, nws has tas tej zag koj ua kom nws xa nyaj ntau ntau los rau koj xwb tab sis nws tsis chim sab nws muab hais li no qha rau kuv xwb. Kuv hais koj ua tij, koj txhob ua li no ntxiv lawm na. Koj txhob ua li no ntxiv lawm yog ib qho tsis zoo. Yog tas koj tau ua lawm los lwm zaus txhob ua lawm. Yus tej khoom yus txhob muab xa mus rau lwm tus saib na, ua tsam puab muab coj mus qha lwm tus los yuav hais yus tias yuav txaj muag na. Qhov no tes kuv hais li no rau koj xwb. Kuv hais rau koj ua tij tas tej zaum koj yeej ua tij koj yeej paub paub lawm, koj yeej tsis tog kws kuv yuav hais koj tab sis mas kuv hais koj tas peb nyob rau lub nplaj teb no, peb ua ib tug txiv neej yawg nyob, yog yus ntshaw nyaj yeej meem mus khwv na. Kuv hais koj, peb ua tib neeg nyob tsis muaj leej twg es nyob nyob cia li yuav muaj nyaj, tsis yog leej twg nyob nyob es cia li tsis ntshaw nyaj. Peb ua neej nyob lub nplaj teb no leej twg los yeej ntshaw nyaj, peb yeej khwv kom peb muaj. Tab sis yog peb xav muaj, peb yuav tsum tau mus khwv kom ncaj ncees. Peb txhob dlaag los noj dlaag los haus, peb txhob ntxag noj ntxag haus. Kuv yeej paub has tas peb cov Moob kws nyob rau sab tim mej nyob ko yeej puav leej feem coob, tsis yog tag nrho tab sis ib txhaj ib nraab na mas txuj kev khwv noj khwv haus yeej yog dlaag peb cov Moob Meskas xwb na. Tab sis koj txawj dlaag koj kuj tau noj, koj tsis txawj dlaag koj tsis tau noj. Qhov no nyob ntawm nyaj peev xwm, tab sis kuv has rau koj, yus yog ib tug txiv neej yawg zoo ntsej zoo muag zoo nraug na, koj twb tsis yog tsis zoo nraug, koj zoo nraug kawg. Ua cas koj tsis mus khwv tej yam kws yus yuav noj qaab pw suv yuav noj tag lawm es yus lub moo tsis ncaag es yus yuav pw tsaug zug. Koj yuav mus khwv tej yam zoo li no, kuv has koj tij tsis zoo na, tsis zoo. Txhob ua li no. Koj ua li no tias koj cov kwv cov tij, tej nam tej txiv, tej txheeb tej ze los tsis ntseeg koj, los pum tas koj dlub lawm. Koj muaj ib nplooj sab dlub koj tsis zoo. Los muaj ib qho nyaj, los muaj yam khoom zoo los yuav muab zais ntshis thaum twg koj tuaj pum. Los pum koj tuaj los yuav muab zais, tas koj tuaj lawm peb yuav muab zais no na. Kuv has rau koj li no, koj ua li no koj yog tus tib neeg tsis nceej. Kuv qha rau koj, koj yog tus txiv neej yawg tag tag, yuav ua dab tsi yuav tsum tau ua qhov ncaj ncees. Tsis txhob ua xyum ua tus tib neeg dlaag noj dlaag haus. Lub teb lub chaw txhaj saib tau yus, lub teb lub chaw txhaj le pum yus los txhaj fwm yus. Kuv qha rau koj, kev tham hluas nkauj tsis yog tsis pub koj tham, pub koj tham kawg. Yog has tas nws txaus sab nws xa puv puv los rau koj xwb, qhov no kuv ntseeg tas tej zag, hab yog nws yog ib tug tib neeg me me pem no kuv ntseeg tau tas tej zag koj noj cov nyaj no tag los koj yuav pw tsaug zug, tab sis mas tus tuab neeg no Nws yog ib tug tib neeg kws twb tsis txawj has lus, has lus ua taab ua tauv xwb, tseem mus tsis tau kev zoo li kws tej tug neeg hab. Koj puas yuav tau mas? Koj paub tas koj dlaag tau nws cov nyaj koj puas yuav tau nws mas? Koj yuav tsis tau, kuv yeej paub zoo tas koj yuav tsis tau. Tus tib neeg hov kuv yeej pum kuv yeej paub tas yog leej twg tab sis kuv tsis tuav npe na. Vim rau qhov tas nws tsis pub kuv tuav nws lub npe, es koj pum koj daim dluab koj pum nws daim dluab ces koj yeej paub tas nws yog leej twg lawm. Qha rau koj li no Nplooj. Es yam no rau tod koj ua tij ca sab tas koj yuav tsis dlaag tuab neeg ntxiv lawm, koj yuav tsis dlaag noj dlaag haus, koj yuav tsis dlaag teb dlaag chaw, koj yuav noj koj yuav tau mus khwv rau koj txhais tes na Nplooj. Es nws has li no rau kuv xwb ces kuv has rau koj, koj yeej meem xaav kom thoob thoob kaj ntug pig kig, koj yuav tau hu xov tooj tuaj nrug nws tham na, rov qaab tuaj nrug nws tham nyob rau teb chaws Amelikas no. Es kuv has tsawg tsawg li no rau koj xwb, ho ntau los tsam yuav ntau, ho ntau los has qhov qub xwb ces kuv has li no rau koj, koj txhob ua sab qeeb na. Lu lug kws nws chim tshaj plaws nws has rau kuv, kuv has rau koj yog koj tsis hu tuaj nrug nws tham hab koom taag, koj tsis xa cov nyaj rov qab tuaj koom taag rau nws ces koj noj tag cov nyaj kom 3 xyoos tom ntej no kuv koj tuag moog no na nws has na. Kuv tsis xaav has cov lug no rau koj tab sis nws thov kuv na, nws thov kuv, ces kuv tsuas yog has raws li kws nws has xwb. Es kuv has tsawg tsawg li no rau koj xwb Nplooj, nyob zoo koj na, koj txhob chim txhob tub sab rau kuv, txhob nkag sab yuam kev rau kuv, tas caag kuv yuav has cov lug hnyav rau koj tsis yog kuv na. Kuv tsis yog tug has rau koj, kuv yog tug has nws cov lug rau koj xwb es qha rau koj li no. Yog koj tsis txaus sab kaj ntug pig kig koj hu tuaj nrug nws tham na. Koj hu tuaj nrug nws tham, nws muaj dab tsi nws mam nrug koj tham. Es kom koj muab nws nploj koj tsis teb nws lawm, thov kom koj xa cov nyaj rov qab tuaj rau nws no na. Tsis paub tas koj muab noj li cas tag lawm tab sis koj tsis yuav nws, koj tsis xa nyaj tuaj rau nws ces nws foom, nws yog ib tug tib neeg ruam, yog ib tug tib neeg ntse mas kuv xav tias foom koj tias tsis npam na, tab sis mas nws yog ib tug tib neeg ruam. Koj tsis nrug nws tham, koj tsis yuav nws, koj tsis xa nyaj tuaj rau nws ces kuv has koj tas nws foom koj na, nws foom koj kom koj npam, kom koj tuag moog li no na. Es kuv has tsawg tsawg li no rau koj xwb. Kuv yuav tsis has ntau los has ntau ras los koj has chim rau kuv ces kuv has tsawg tsawg li no rau koj xwb. Nyob zoo koj na, ib tsoom las ntxwv kwv tij neej tsaa sawv dlawg. Yog mej pum kuv daim live video no mej share pab share mus txug kom txug tus txiv neej, tus tij laug Muab Xyooj kws hu Nplooj Xyooj no nyob rau teb chaws Nplog. Nws nam nws txiv nyob rau lav 52 na. Mej pum daim dluab no ces mej yeej paub tias leej twg lawm. Tom qab kws koj saib tag kuv daim live no thov kom koj subscribe pab pub rau kuv, hab pab mus muab share mus thoob plaws lub nplaj teb no na. Yog leej twg pum lawm no los koj nyob ze nws tus txiv neej kws hu Nplooj Xyooj no los kom pab muab share mus rau nws na. Pab muab share pab muab qha mus rau nws tas cov lug no yog nws tus hluas nkauj kws nyob rau teb chaws Amelikas no kws nws dlaag tau 40 phav nyaj has cov lug no rau nws no na. Nyob zoo koj Nplooj, nyob zoo koj na, nyob zoo ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa sawv dlawg. Ca sab tas mej sawv dlawg yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Tom qab mej saib kuv daim video no tag lawm, ntseeg tau tas mej yuav tsis xav li cas rau kuv. Mej yuav koom rau daim video no lom zem los yog mej hnov lawm mej yuav pab qha mus rau Nplooj, kom Nplooj hu xov tooj tuaj nrug Nplooj tus hluas nkauj tham no na. Es nyob zoo mej sawv dlawg, sib ntsib dlua. Ntawm no yog Nplooj Xyooj.